Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Нах хьаарабийхараш, хьаарадовла аьнна дийхараш тхо да Совет тайпа. Тхоай новкъосташца дагадаьнна тхо. Из парламент депутаташа поддержать де, къам царца долга хайта, даьхкадар тхо. Ер митинг яц, ер поддержка я просто. Нагахь из голосовать даь баьнначул тӀехьагӀа укхазара дӀабаха лаьрхӀа, дӀадаха лаьрхӀа улле яр тха. Ну, цул тӀехьагӀа, из яьнначул тӀехьагӀа депутаташ хьаарабаьб, тхога хьадувцаш дола къамаьл, хӀа. Оаха пхийтта саго против голосовать даь долаш, цу счётной комиссес тийшаболх хьабаь, 15 саг наоборот, за этот закон голосовать даьд аьнна. Тийшаболх хьабаьб, из тийшаболх разбираться деш да тхо аьнна, да. Цу гӀулакха раьза доацаш укхаза латташ да тхо. Тахан дийнахьа. Уж вож депутаташ, 15 депутат, бархӀ депутата уже кулг язъяь, каьхат хьаденнад, духьал голосовать оаха даь долаш, из депутаташ укхаза хьатӀабехаш да тхо, из депутаташ хьаотташ, аз духьал голосовать даьд яхаш, цу бархӀанна уже объявить даьд, кхы бархӀаннага объявить дайта лаьрхӀа да тхо, къаман ховргдолаш, укхаза хьабеш латташ бола тийшаболх. КӀезига укхаза сабар даь, из гӀулакх цхьан оагӀорахьа даккха лаьрхӀа да тхо, хӀанзарчоа дӀадаха лаьрхӀа дац. Баркал даьра са.